ansou me kitail men iang kaukaunop atail mour ong kasapahl en Krais, inenen kesempwal kitail en wehwehki mahsen en Koht, inenen kesempwal kitail en esehla mahsen en Koht, inenen kesempwal kitail en wiahla aramas me direki mahsen en Koht, oh pil inenen kesempwal kitail en ahneki momour me poahsoankihda mahsen en Koht. Kamehlele me pali tohto kitail iang, pali tohto kitail rongorong sang nan kasukuhl mahsen en Koht. But this morning, I am coming to you as a brother or a sister in Christ, as a sister in Christ. Aramas me iang kesempwalki momour iang kaunop, iang kesempwalki atail iang Koht. Pwehki kamehlele me nan irair en ansou me kitail mi nan ansou wet, inenen kesempwal, how is your preparation? How is your life? And how is your commitment to the word? And how is your commitment to God and in obedience, walking in obedience to the Lord? Okay? Ih me keieu kesempwal ong kowe oh ngehi nan irair en ansou pwukat, pwe kitail ese, kitail mihmi nan ansou me life is not getting better. It's not getting easier. Maybe in some ways it is getting easier, but then in many ways, spiritually, we are fighting a battle of saving your soul. We're fighting a battle of committing our lives unto Jesus and living that life with the Lord. Ei, eri, en wiahte mehn pwurehng kataman ong kitail, ni ansou me kitail kin rongpene mahsen en Koht, de ni ansou me kitail kin ehukipene mahsen en Koht, there's one purpose of why we are sharing the word of God. And there's one reason why we need to know the word of God. And there's one reason why we need to obey the word of God. It's because God is God, eh? God is God. Oh kitail ese me Koht ih me Koht, ih me nanmwarki, oh kitail sohte kak iang lel de iang sohsohki wehin nanleng de iang sohsohki kapai kan me sang rehn Kauno ma kitail sohte pahn iang kapwaiada audepen wehin Koht, eh? So this morning, wherever you are, join me in prayer. Kitail kapakap, mwohn atail pahn doula, kitail ehukipene, uhdahte kak inenla mohngiong, just bring your heart, bring your mind, bring your attention to God. Bring your attention, align yourself to Him, align yourself to His will, align yourself to His word, so that when you hear the word of God and when we share the word of God together, that our perception would be from God's perception, not from ours. Okay, atail rong mahsen en Koht en sang ni duwen Koht ah mahsanihong kitail, kaidehkin sang ni tinted or sang ni atail pein wiepe kan de ni pein atail wehwehki kan. Amen. So, Father, we come to you in the name of your Son, Jesus. We thank you, Lord God, indeed for your grace and mercy this morning. We are very grateful, Father God, that you have blessed us with the breath of life. Lord God, that we can still have one day, oh Father God, of making a decision and making a firm decision and making, Lord God, a clear decision. Maing Koht, sang pwe se en kak en idawehn komwi, se en kak en momouriong komwi, se en kak en papah komwi, se en kak en ese komwihla, Maing Sahm kalahngan. Lord, everything that we are, everything that we are here for. Maing Semei Koht kalahngan, pein komwi ketin koasoanehdier sang nin tapi, sang ni mwohn aht pil ipwidiong pohn sampah wet, Maing Semei Koht, mie sapwellime koasoandi pohn aht mour. You've already, Lord God, have a plan. You already have a will and you have already have a purpose because you are the God of purpose. So Maing Sahm kalahngan, ansou koaros me komw ketin wia mehkot, Maing Sahm kalahngan, e kin wiawi ni duwen kupwuromwi oh ni kahrepe. Father, so today as we come, Lord God, to listen to your word, come to share your word, come to, Lord God, expound on your word, come to dig deep into your word, oh Father God, to deepen our understanding, deepen our knowing, deepen, oh Father God, our relationship with you. I pray, Lord, for clarity of mind. I pray, oh Father God, for the heart that is soft to receive your word. I pray, oh Father God, for every wall that erects itself to block your word from planting and from being clarified in our souls, oh Father God. Maing Koht kalahngan, en mweredi sang mwaren Kaun Sises. Maing Sahm kalahngan, I pray for the hearts of men, hearts of people, oh Father God, as they listen, their hearts, oh Lord Jesus, ren kak en alehdi laud sang rehmwi, Maing Sahm. Father, we thank you indeed for this time. We submit all this, oh Father, the words, submit the minds, submit the hearts, submit the intention, the motives. Lord, submit, oh Father God, this time of sharing, oh Lord God, into your hands, Lord. I give you honor, I give you praise, oh God, in the mighty name of your Son, Jesus, I pray. Amen and amen. Amen. Eri kalahngan ong Koht, kalahngan ong Koht, oh kalahngan ong kitail koarusie, welcome koaros me pahn pil doudo iang patehng ehupene de kasukuhl en menseng kapw en rahnwet, kitail pahn doula nan dahme kitail pahn kasukuhlki. One of the things that I was meditating on and I wanted to start that today. I want to start it off just as an encouragement and just as a warning and just as a moment of asking questions, eh? Asking questions. Lang pak tohto kitail kin sohte men peidek, de ekei pak kitail kin peidek, ahpw kitail kin peidek en men akloalokongpene. The purpose of hearing the word of God and wanting to know the word of God is not to compete on what we know. And kaidehkin kitail en akupwungkipene dahme kitail ese, pwe to sawaskipene dahme konehng kitail en esehla. Eh? So if your purpose of joining this live this morning is skewed, then I want to ask you right now, wherever you are, kapwungala, eh? Ahneki mohngiong en men esehla Kauno, ahneki mohngiong en men kasukuhl. Have a heart of curiosity of what God is saying and what God's word means and how God's word is laid out, eh? So this morning we'll start in the book of Revelations chapter 18, eh? Nan pwuken Kaudiahl 18, pwuken Pwahrehda sopwun 18. Kitail pahn tepda wasao, eri I pahn wadek. I'm gonna read the English version, then I'm gonna read the Pohnpeian version, and I'm gonna read the Chuukese version. And that way that if you are listening and that's your native language, then you can hear it for yourself, what the word of God is saying in these chapters. We're just gonna do an overview today. Kapinga Koht. So nan pwuken Kaudiahl 18, I'm gonna read the English version first from the New King James Version. Revelation chapter 18, verse 1 to verse 8 this morning. It says, "After these things, I saw another angel coming down from heaven, having great authority, and the earth was illuminated with his glory." Verse 2 says, "And he cried mightily with a loud voice, saying, 'Babylon the Great is fallen, is fallen, and has become a dwelling place of demons, a prison for every foul spirit, and a cage for every unclean and hated bird.'" Okay? And verse 3 says, "For all the nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication. The kings of the earth have committed fornication with her, and the merchants of the earth have become rich through the abundance of her luxury." Verse 4 says, "And I heard another voice from heaven saying, 'Come out of her, my people, lest you share in her sins and lest you receive of her plagues.'" Verse 5, "For her sins have reached to heaven, and God has remembered her iniquities." Verse 6, "Render to her just as she rendered to you, and repay her double according to her works. In the cup which she has mixed, mix double for her. In the measure that she glorified herself and lived luxuriously, in the same measure give her torment and sorrow. For she says in her heart, 'I sit as queen and am no widow, and will see no sorrow.'" Verse 8, "Therefore, her plagues will come in one day, death and mourning and famine, and she will be utterly burned with fire. For strong is the Lord God who judges her." Okay, kalahngan ong Koht. Let me read the Pohnpeian version. Okay, nan lokaiahn Pohnpei, pwe kitail en kak wehwehki nan pein atail lokaia. Lokaiahn Pohnpei nan Kaudiahl 18, iretikitik 1 lel iretikitik 9. Nan lokaiahn Pohnpei e mahsanih, Mwurin mepwukat I ahpw kilangada pil emen tohnleng me patohdi sang nanleng. Manaman laud kohiengehr oh sampah pwon ahpw marainkihla eh lingaling. E ahpw ngillaudida patohwan e ohlahr, Papilon kahnimw lapalapo ohlahr. E wialahr dewen ngehn suwed kan oh ngehn saut kan koaros, pesen mehn pihr samin oh suwed koaros. Iretikitik 3, wehi koaros nimasangehr oh sakaukilahr eh wain, wain kehlail oh en eh tiahk suwed kan. Nanmwarki kan en sampah wiadahr kamwahl reh, oh sounnet kan en sampah kepwehpwehkilahr eh mouren noahrok soh irepe. Iretikitik 4, I ahpw rongada pil ehu ngihl sang nanleng me mahsanih, Kumwail nei aramas akan, kumwail tang, Kumwail tangasang, kumwail dehr iang wia dipe kan, pwe kumwail en dehr iang kalokolongki. Dipe kan, iretikitik 5, dipe kan koasokoasodahr oh leldalahngehr nanleng, oh Koht ketin tamatamante eh wiewia suwed kan. Kumwail, iretikitik 6, kumwail wiahiong mehkoaros nin duwen me e wiahiong kumwail, kasapahldohng pak ria pak uwen me e wiahiong kumwail. Kumwail audehkihda nah delen sakau, sakau kehlail sang pak ria pak me e kaunopada oh kihong kumwail pwe kumwail en nim. Iretikitik 7, kihong lokolok laud oh nsensuwed laud me wehte kalingan oh kamweit kan me e pein wiahiong ih, pwe e kin mengmengloalki, ndinda, iet ngehi, lih nanmwarki men me mwomwohd met, kaidehn liohdi men ngehi, I sohte mwahn pahn lelohng nsensuwed. Iretikitik 8, pwehki met kalokepe koaros pahn lelpenehng rahn tehieu, soumwahu, nsensuwed oh lehk lapalap, oh e pahn mwasingkihla kisiniei, pwe Kauno Koht me pahn ketin kadeikada, ih me manaman kowahlap. Amen. Nan lokaiahn Ruk, pwe kitail en pil wehwehki nan atail lokaiahn Ruk. Okay, Chuukese version, nan kapasang Chuuk a kapasa. Mwurin ei, I kin apwal emen tohnleng a feidusenihlahng, a eni wadien manaman, oh rehn lingan a saramahla unusen fenfahn. Oh 2, a keke me rehn mwelian mi lowomwong, a dahla, a dahla Papilon mi lapalap. Iei a wilihdi ehu lehn anuhn rotopwahk me nguhn mi limengau, sokopaden matang mi limengau, mahn niopwud, rahnen nomwlan. Oh 3, pwutohno kowe mwu meinisin ra pwutila rehn ahn ununun wain, iei ewe wain en ahn mweteisou. E kowe king en fenfahn ra feri feferen lisoh ngenei, nge e kowe tohn amehme ra wahn fenfahn ra pisekisekila rehn tohmwongen ahn kowe fefer mi ngau. Oh 4, mwurin I rongorong mengihngin emen senihlahng a pasa, Opodohwou, opodohwou nei aramas senilahn Papilon. Iwe ausapw edi lehferi ahn kowe dipis, pwe ausapw angei oht seni ahn kowe feiengau. Oh 5, pwun ahn kowe dipis ra tukitukida dohrihlahng, nge Koht a tetemeni ar kowe fefer mi ngau. Oh 6, oh pwe feri ngeni ih usun min nah feri ngeni kami, oh pwe liwini ngeni fahn ruo liwinin meinisin min nah feri, oh pwe alehloi ahn wekapw, alehloi, oh pwe alehloi ahn wekapw ngeni minen wa aukukun patohkilan fahn ruo seni ewe minen un a amwalahda fahn idami. Oh 7, oh pwe oarah ngeni neminei tohmwong riafou me lehdipada, usun trek wadehn ahn ewe ling, a pwisin alingahngeni me ewe pwahpwahn fenfahn a oarah ngeni. Pwun a pwisin akiekilahn lehdipan, ngang emen kiwin, wa mwohd wahn ahn ailenian mwohd. Ngang usapw emen fin lipit sefehl, ngang usapw fokkun dohlonglahn lehdipada. Oh 8, pwekiden a eni sokkon akiek, lohn ehu trek rehn neminei pwe fokkun dohlonglahn ekei feiengau, soumwahu, lehdipada me mailengida. Iwe, e pwe karala rehn ekei, pwun aht Samwohl Koht ewe mi apwungu a oar ahn pwutakkel. Ei, praise the Lord. You know, this is why it's so very, very important for us to understand. Ei, very important for us to understand that when we come to the Word of God, we need to know that the Word of God is powerful. We need to know that the Word of God is alive. We need to know that the Word of God does not change. Okay? We need to know that the Word of God is more than enough. Okay? More than enough and more than, we cannot fight against the Word of God. Kitail sohte kak kauwehla, kitail sohte kak kirehdi, kitail sohte kak iadeno, kitail sohte kak pelpelianda, kitail sohte kak uhwongada mahsen en Koht. Mahsen en Koht, mahsen en Koht. Mahsen en Koht inenen kesempwal kitail en wehwehki. Ei, Eri, dahme kesempwal kitail en wehwehki nan ansoun atail koasokoasoia mahsen en Koht? Why is it, what is important and what do we need to do when we are talking about the word of God? We need to come to an understanding. Kohdo ni madamadau de mohngiong ehu me mahsen en Koht e inenen kesempwal, mahsen en Koht e inenen lap, mahsen en Koht e momour, mahsen en Koht e sohte kin wekila, oh mahsen en Koht e inenen konehng nan ansou koarusie. Amen. Inenen konehng nan ansou koarusie. Eri dahme kitail koledi sang nan mahsen en Koht, dahme koasokoasoia duwen mouren Papilon, e nda kitail en pwediesang, come out. Come out of the life of Babylon. Ia madamadau en Papilon, lih queen men me mwomwohd pohn ah sehr en ah mwarki, medemedewe me sohte pahn lelehng kahpwal. Medemedewe me soahng kan suwed kan me audaudki, e audaudki sohte pahn kopwurupwuriong. Kei medemedewe me soahng kan me e mihmi loale sohte pahn kopwurupwuriong. Medemedewe me soahng kan me e wia, e mwomwohnki sohte pahn kopwurupwuriong ni kalokolok lap. Okay, but in verse 9, it says this, it says that our God is a strong and mighty God. It says, and verse 8, it says, kaidehn verse 9, verse 8. Verse 8 says, "Therefore our plagues will come in one day, death and mourning and famine, and she will be utterly burned with fire, for strong is the Lord God who judges her." Eh? Strong is the Lord God who judges her. Nanmwarki men me pohnangih sang nanmwarki Papilon iei Koht. Eh? Koht ih me keieun lapalap. Oh dahme Koht ketin mahsendo mahsanih duwen mouren Papilon, mour suwed, mour me kawiliali, mour me samin, mour me direkingehi saut, mour me nanmwarkien sampah kakaun, iei nanmwarki Sehdan me kakaun sampah. Ni ansou me Sehdan kaunda wasa, kitail pahn anahne wehwehki me ansou koaros me wasa me Sehdan kakaun ie, kalokolok pahn wiawi ie. A judgment will come because that's the enemy of God, or that's the enemy of us who belongs to the kingdom of God. Kilang, imwintihtio, e sohte kin kohdo pwehn, en kohdo en iaduwen kamwahwihla atail mour. E kohdo pwehn kowehla, e kohdo pwehn kasalongehla, e kohdo pwehn en kawia, de en kihsang soare. E kohdo pwehn en kawehla, ida, idipekin momour me pwung ong Koht. Okay? So when we talk about coming out of Babylon, kitail koasokoasoia, kitail en dehr iang momourki mouren Babylon. Kitail dehr momourki mour me kitail wehwehki me pahn kawehla pein atail mour, de kitail wehwehki me pahn kahrehiong kitail nan kalokolok de kahrehiong kitail nan soahng kalokolok siluh me koasoia wasaht nan iretikitik isuh. And the iretikitik waluh nda, "Therefore our plagues will come in one day." Rahn ehute, kalokolok pwukat koarusie pahn pwupwudiong pohn Babylon. Ia kalokolok kan, iei kalokolok en, ia kalokolok kan, iei kalokolok en da, keieu me pahn wiawiong nda mehla, kei mehla. Mehla, mehla pahn lelohng Babylon. Mour me mihmi nan Babylon, mehla pahn lelehng. Okay? Death will come. And the second thing that will come is mourning. Pahtou laud. Ei, lehdipet me wosohson me aloaloal. Pahtou laud pahn wiawi. Kesiluhn mehkot me koasoia wasaht, iei famine. Famine, dahkot famine? Wehwehki duhpek laud. Duhpek laud, kilang, duhpek laud e sohte mihmihte ni atail solahr kin atail mwenge. That's one thing that we know. When there's no food, hunger comes. Kitail pahn duhpekla, kitail pahn ahnekihda mohngiong de madamadau de kekehn de mour me inenen kaduhpek de katiewe. Ei, katiewe, ih me kahrehda nda kitail anahne pwedieisang, pwedieisang. If you are living in this kind of life or lifestyle, come out. Ei, come out, don't stay in there. We stay in there, we're going to bring judgment on ourselves. Ma kitail pahn mihmi, de mihmi loale, de kitail pahn ieiang, de kitail pahn patpatehng momouren nan Babylon, momouren aklapalap, momourki me suwed, de momourki mouren iaduwen, mouren kawiliali, de mour me sohte wauneki Koht, de mour me lou mwohmw, de koasokoasoien pohnmwahsohng Kauno, de koasokoasoien pohnmwahso pein nan atail mohngiong, a kitail ese. Ei, kitail ese me kitail pahn lelohng nan lapalahn kahpwal. Kitail pahn lelohng nan lapalahn nsensuwed. Kitail pahn lelohng nan wasa laud en me pahn kauwehla atail mour. Okay? Eri, why this is important? For you and I, we need to understand. Understand that God is a consuming fire. Hebrews 12 verse 29 says, "For our God is a consuming fire." Dahkot consuming fire? Kisiniei me mwehl. Ei, kisiniei me mwehl me pahn kohwei, a pahn kamwomwala soahng koaros. Okay, kamwomwala soahng koaros. Ni ansou me engieng en Koht pahn lel, de ni ansou me engieng en Koht pahn mwekid, de ni ansou me kitail pahn sohpeiong engieng en Koht, a kitail pahn anahne wehwehki me Koht ih Koht me da. God is God that is just. Ei, ih me Koht me, iaduwen, pwung de pahrek nan sapwellime, iaduwen, nan sapwellime kadeik. Koht pahrek, e sohte pahrek, okay? E pahrek me wehwehki, teneki, mehn tenek me pahn ketin doadoahngkihong kitail, de me e pahn doadoahngki ong kowe oh ngehi, uhdahn e pahn pahrekiong uwen dahme kitail wiahda, de dahme kitail iaduwen padokedi. When you plant something, ei, when you plant something, ma kitail pahn momour en dihp, de momour suwed, de momour samin, then know that there's punishment in that. Ei, ese me mie iaduwen dopwukpe, mie kasuwedpe, mie iaduwen, mie wa, mie iaduwen kalokolokpe. So when we say kalokolokpe, mie kalokolokpen atail pahn wiewia me sapwung. Living in Babylon, we are asking for judgment. As the queen of Babylon, and I'm a queen, ih lih queen men, as the king of Babylon, the sounkaun Babylon, me momourki mour en aklapalap, me momourki mour en pohnmwahso, me momourki mour en kahngudi, me momourki mour en, iaduwen, me momourki mour en medemedewe me soahng koaruhsie de medemedewe me kak ong mehkoaruhsie. I want to just encourage all of us. Pride is one of the greatest deceptions in this age. Dahme I ndahki greatest deception? Pwehki e pitih kitail. E inenen pitih kitail. E inenen pitih kitail. Dahme ke medemedewe me ke iaduwen, me ke ese de ke sohte iang. You have to understand that when pride takes over, when pride takes over, it deceives us to think, e kin katawe kitail, kitail en medemedewe me iaduwen kitail sohte iang de kitail iaduwen, de kitail mwamwahu. Ahpw the truth is that we are not. We are not, because we're living in deception. And that's what pride does. Pride kin kahrehiong kitail, de kin katawe kitail pwe kitail en medemedewe me kitail mwamwahute, ahpw e kauwehla atail mour en imwila. What is the end of it? What verse 8 says, what God says in Revelation chapter 18. It says, judgment will come, the plagues will come, death, mehla pahn kohdo, pahtou laud pahn kohdo, duhpek laud pahn kohdo. Now, all what? All because of this mindset of pride, this lifestyle of fornication, this lifestyle of exchanging and being and enjoying luxurious living. De momour en paiamwahu de nsenamwahu nan ansou kis, ahpw mwurin sang ansouo dahme imwila pwehki re sohte wauneki Koht, dahme imwila kadeikpen Koht pahn mwerediong pohrail, pahn mwerediong pohn arail mour. So, en wia mehn mpeng, de en wia mehn sewese kitail, de en wia mehn, just to start off with the sharing today. En wia mehn kamwakid loalatail, kitail en peidengkihong kitail. Ei? Do we know what is coming ahead of us? Ei? Ke ese dahme wie kohdo mwohtail? Ke wehwehki? Ke mih kilei mehda mi fifeito mwet? Met sipwe sapeidi, kare sipwe sapwasapwala lel manaweni, ei, manawen alea sohlap ngehn Koht. Kitail ese dahme kohkohdo mwohtail, dahme kitail pahn loisang, dahme kitail pahn sohpai. Ei, ni ansou me kitail kohkohwei mwohtail, ke ese dahme kitail pahn sohpai, ke wehwehki dahme ke pahn ale kadeikpe ni ansou me kitail sohte mweidohng Kauno en kaunda atail mour. Eri kitail anahne onopada, ei? Kitail anahne tehkada pein atail mour. Ma kitail ese me kitail iang momour en aklapalap, momour en pohnmwahso, momour en Papilon, mour suwed, mour me ngehn saut kadirehla, mour me, dahme, you know, there are three things that it says there. Ei, in verse 2, it says, "He cried mightily with a loud voice, saying, 'Babylon the Great is fallen and is fallen, has become a dwelling place of demons.'" E wialahr wasahn kousoan, de wasa me ngehn saut akan kin koukousoan ie. And then it says, and not only place of demons, but it says a prison, prison. E wialahr wasahn selidi for every foul spirit. E mihla wasa me, edeno, ngehn samin kan koarusie re pil iang tengala wasao. And then says, and as a dwelling place of demons, a prison for every foul spirit, and a cage for every unclean and hated bird. A wiahla wasa ieu me kelen irail mahn me samin kan. Ei, mahn samin. When you look at these three things, if these three things are in Babylon, how worse it would be, eh? Ia uwen suwedi, de ia uwen samini, de ia uwen kalokolok laud ah pahn kohdiong powe pwehki suwed, dihp, kangudi, aklapalap, wasa me Sehdan kaunda ie, uhdahn wasao kalokolok pahn kohdiong powe. Ei, kalokolok pahn kohdiong powe pwehki imwintihtiong wehin Koht. Imwintihtiong wehin Koht, oh imwintihtida mehn kauwehla mour. Okay, so you don't have demons and demons come and do good for you and they make your life better. No, they don't. They deceive you to think that your life is better, but in the end, they will demand payment. Okay? I mendahki me kalokolok pahn kohieng, kalokolok pahn kohieng, mehla pahn wiawi, pahtoula pahn wiawi, duhpek laud pahn wiawi. All these because what? There was an exchange between Babylon and these demonic spirits. Eri, ahmw mour oh ahi mour, kitail en nda, kitail en mweidohng Kauno. We need to give our lives to Jesus. We need to surrender our hearts to the Lord. We need to surrender our minds to God. We need to make a commitment. We need to make a decision that we will come out of this kind of lifestyle. Kitail pahn pwediesang nan momour wet, kitail pahn pedoisang nan momour en kaweliali, momour en nenek, de momour me kaukawelialihong imwintihtio. We need to come out. We need to come out of the foul place. We need to come out of a demonic infested place. We need to come out of, kitail anahne pwediesang nan wasa me, ia edeno, wia wasahn imweteng en ngehn saut akan de imwintihti kan. We need to come out. Even though it may look good, but oppression, depression, stress, worry, sorrow. Soahng kat koarusie e wia depikpen momour suwed. E wia depikpen kaikaiahnehda de ahne momour suwed. So we need to come out. We need to come out of it. Eh? Praise the Lord. I want to just encourage all of us. Kitail koarusie, wasa me ke mihmi ie ma ke iang rongorong kasukuhl wet, de iang rongorong sharing wet. Come out. Come out of Babylon. Pwediesang nan Babylon. Ke dehr mihmi. Ke dehr nsenamwahuki mihmi nan Babylon. De ke dehr nsenamwahuki mihmi nan momour en uhwong Kauno. Momour en pelpelian Koht. Momour me mihmi pahn manaman, mihmi pahn epwelpe, mihmi pahn kalokepen, mihmi pahn kalokpen dihp. Eh? We need to come out. We don't need to continue to stay, and then we will reap the punishment of Babylon or life of Babylon. Eh? Eri kalahngan en Koht, Koht en kapaiada atail mour koarusie rahnwet en wia rahn me ke pilada. To be a day that you make a decision or at least consider the thought that punishment is coming for sin. Destruction is coming for a life of promiscuity. Lasciviousness is a life me mour suwed de mour samin. Mie kadeikpe, kadeikpe pahn kohdo. So we need to what? How do we come out of it? Ia mwomwen atail pahn pitsang, ia mwomwen atail pahn katiasang kalokolok wet, iei mweidohng Krais atail mour. Mweidohng Kauno atail mour. Give God your all. Submit your all to God. Hey, praise the Lord. God bless you all. Koht en kapaiada atail mour koarusie, silehdi atail mour koaros, apwalih atail mour, oh kitail en kak kesihnenda teng nan imwin ansou me kitail sohsohpai ansou wet. In the name of Jesus, amen.